¿Cómo estás? Soy Scott de Manchester BBQ Pellets. ¿De dónde vienen las materias primas para hacer pellets? Es una buena pregunta, porque muchas empresas usan residuos sucios de aserraderos que generan un sabor horrible. En Manchester BBQ Pellets usamos astillas de madera verde fresca, 100% descorazonada, roble, nogal, arce y cerezo. Pasamos por nuestro proceso de fabricación para producir los mejores pellets del mercado. Echa un vistazo a manchesterqpellets.com, disponibles en varios estados y tiendas de todo el país. Gracias.